Sabi ko sa'yo, diyan ka tulog, di ba? Kagabi. Kagabi. Galing work. Work. Sleep. Sleep. Ay, work. Work. Sleep. Tingnan mo. Oh. Work. 3 a.m. Pagod. Ting-dong. 10 minutes, 15 minutes. Pagod. Ginawa ko, binilang kitang McDo na ubus na yung mga bata. Ha? Tulog ka. Diba? Sleep, Tama, sleep. Pagod ka na. Silang cellphone. Perfect. Pinag ako, mga kapitbahay, guard. Love. Aw. Amo, magnanakaw. Magnanakaw. Yun.